no kuv yuav coj nej tuaj mus saib Hmoob kev zom kub nyob zos Pham Pub, tias Hmoob zom kub li cas na. No yog Hmoob tab tom zom kub, muab koj seb coj mus zom kub no. Koj seb kub ces yog cov no. Twb xav paub kev ua kub ces comment los yog sau ntawv tuaj rau kuv. No yog tej Hmoob ua kub tseem nyob rau laj xab maim tsis tau pab tab nas ib yam li Suav. Ib tug niam tais no tab tom cug qhov no coj los mus yoj saib puas pom kub nyob rau hauv. Ua kub ces ua li no na. Thaum muab yoj cov av thiab cov dej, av dej pob zeb thiab dej mus tais cov kub. Ib me ntsis kuv mam li tsom rau nej saib dua. Lub cev xwm nom tswv lawv tsis pub Hmoob ua ces Hmoob tuaj nyiag ua kub nyob rau tej hav zoov hav tsuag zoo li no li nej pom, ua huv tim tej liaj tej teb tej hav ntsuag hav tsuag, ua ntaub tuaj ua li no xwb. Tab tom tag no. Tam sim no kuj zom tas tso lawm thiab. Tej saib ces thaum zom tas no lawv ua ho zoo li cas. Kuj zom tag nrho lawm na, ces lawv tias qheb cas qheb coj mus yoj tias tau kub li cas ces. Ib tug nov qab, ib tug tab tawg peb tug lus npab. Ntau. Koj tsis paub los? Haib haib os. Tsis paub li. Ntshai, koj tsis kam tso neeg li. Paub tas puab ntau, cov ntau tawg nov qab los, xyov tias cas, peb tug Suav ho ntau. Xyov tias tuag puab coj peb mus khem. Nrad tsis muaj nplog. Qhov xum tsis muaj, tsis muaj nplog. Thaj nplog tsis muaj, tshuav thaj suav. Txeeg niag dab laug ntawd lawv muab coj mus hu mus ntawm tus xas las ntawd yeej kheev nrog tab sis kuj sab kawg kiag. Ho cov ces yeej tsis hais pas kas li, ib tug ces yeej hais tsis tau lus tau tawg lawm, tawg lawm. Ces lawv muab mauv rau, lawv xa mus nram kheem. Ces tas npluaj kooj lawv tsis lav. Qhia tau kiag. Tsis pom kub li na. Tsis 14 lab xov puas nyob los kuv txhawj qhov no xwb. Peb twb tsis xav los hauv los li. Peb xav tias 14 lab peb tau peb nta nab av na, peb cas tau peb ntshai tsis ntshai. Tau ob qab nab xwb muab ua ke na. Neeg yam li neeg coob dhau ne. Coob dhau, txaus siab dhau. Peb xav koj txhawj peb no. Hnub ho peb cav tsaus ntuj peb lug no yom, peb lug tsis tau. Dhau peb nyob tsis tau hauv peb tuag tiag li. Kuv yeej xav tias yuav cav thiaj xa tau mov tuaj rau nej noj xwb no. Koj paub tas kuv yuav cav tsis nco qab tshaib plab na. Noj ntig lub teb no. Peb thov muab qhov mov noj peb thiaj los tau. Kuv yeej xav tias kuv yuav xa cas thiaj xa tau mov tuaj rau nej no xwb. Peb thov muab qhov mov noj, thov muab ib txoj dej haus peb thiaj los tau. Koj suav muab thauj tas muab ua cov tsis pum kub. Es mus tsis kuv peb saib os. Saib puas laib npaum, puas laib 14 lab lauj. Peb lam los khaws dau dig ntawm nej tej niag thaum nej tuaj tuaj, qhov tias peb ua tsis laib li. Saib puas muaj lauj, ces 14 xwb. Ntuj, 14 lab puas nyob na. Npaum li cas los yeej ua kom tau tus twg xwb xwb no. Peb los na ntuj. Nag hmo cas nej tuaj tso tso nws coob tshaj plaws hauv mas npau xij npaum nkaus tuaj noj tshoob. Lom zem tshaj plaws nyob na. Nag hmo lawv tuaj nrad tuaj yog tuaj 13 leeg tuaj ntawm hauv paub tuaj. Pab tuaj ntsib nej ntawd xwb mas. Pab ntawd hauv coob tiag cuag noj tshoob hauv. Coob tiag tiag, npau tsau tuaj coob coob na. Qhov ntawd yog lawv tuaj ib pliag ntshis lawv tawm los lawv tuaj av tab sis lawv los txog nram qhov chaw nrad ces ntshe nab kheej peb tuaj muab lawv av lwm tas ces lawv tawm los ces lawv ces tsis pom qab hais cas li na, tseem yuav. Lawv mus lub qhov sab hauv ne, lub qhov npawg peb hauv ne. Lawv nrog lawv tsis mus lub twg tsis tawm lub ntawd yom. Lawv nkag saum no mus ne ces lawv tau tawm saum no ces lawv rov qab los tom ncauj ke tom no ces Suav pom lawv ces Suav muab lwm tas li. Yog lawv twb los thov ob niag thab ham nrad, thab ham tias lawv tsis tau av ces lwm hmo lawv rov qab pais yom, ces thab ham muab nqes los qhais ib tug ib txhiab rau lawv xwb, rau qhov nag hmo tsis tau av ne. Thab ham ces lawv tias lawv xiaj tso lawv nkag thiab xwb ces thab ham yuav pab tsis tau thiab. Ntshai ho. Lawv laj npiaj heev dhau na. Koj paub tas kuv yuav los tuag hov, kuv ntoo heev dhau, tau los ntau ntau. Tsis muaj zam li. Kuv ces Hmoob ua li no, los tag ces twb tau los mus nco ces rov qab tuaj mus mus yoj. Ces kuv coj nej mus saib ces Hmoob yoj kub yoj li cas. Ces yoj kub. Leej twg paub ces leej tso nej xwb mas. Kuv twb tsis pum txuj xaiv cua. Nws txib ua nws txoj sia. Twb yuav los tsis luab no. Kuv thov Vajtswv tas li tas li. Cov no tshaib txiag mas no ib lag kab. Mus coj peev tau li kab mus. Mus, tej zaum peev tau kawg yom. Yog tias nej pais hauv, yog tias nej twb mus peev mas li cas peev mas laib xwb. Yog tias nej tsis tau pais pem li no tej zaum kuj yuav tsis lav thiab. Peb ces kawg nkaus qhov no li. Peb tau qab nab yog tau ntau zog. Nej txhob pais pem, nej khaws daim no mas kuj tsis lav thiab, ces nej pais pem laib xwb. Ces peb tshaib plab dhau peb tsis pais pem, pais hnub no lauj. Peb tshaib plab dhau no los peb twb pais tsis tau ces txog caij ntej lawv hauj lwm peb cia li tshaib plab dhau ces tau tsis hlo mas xwb. Yog npas thib ob, qhov tas yog npas thib ib, npas no yog npas thib ob. Xav hais nej npas no kub hmoov tshuav ntau. Ntxiv laj ntxiv laj los cas kwv tswv lawm. Nws hais dab tsi yus tsis paub, yus yeej phoom yus tus kheej. Tag nrho qhov no ces tsis cia siab. Tau thiab. Plaub lab li. Peb txig na. Tag nrho ko, qhov ko tas ces tas li. Tag nrho qhov no ces. Qhov tas no tsis pom. Yog nej ces tas qhov yau cav ko ces tsis cia siab. Kub dub los koj na. Kub ntsia pob zeb. Koj puas, tab sis qhov tseem tsis laib qhov tseem ntau li. Puas nqa ka las tuaj rau peb siv tau pes tsawg? Cov a, kuv nyab nqa tuaj. Kuv poob qis na, yog kuv xav poob qis mas coj tau. Nai hu no nai. Hu rau nkawd tam nkawd tuaj. Tag ces muaj laus ces muab hluas nraug coj los nqus tseg cov kub nyob. Peb xya leej lawv mus koj xwb. Lub ces npom me ntxiag li cov ib qho li. No peb tsis tau tuaj lawm yom. Peb cov ib npas ib npas npaum no. No twb tag npaum no li. Qhov no twb ib npas ib npas de. Tag nrho ne. Yog lub hauv paus tas ces yog ntsis lawm yog. Qhov zog na. Tais o zoo ntsis koj muaj cov koj ncaws ces peb tias quaj li ho. Nej ntshe muab cov ntawd los ncaws tas. Tsawg dlawb os. Zuj nyuj li, kuv yeej paub kuv lab zuj nyuj li. Muab dab ka las no rau koj nqa tuaj. Koj mam li koj paub npawg Suav. Suav. Kheev lam peb pom kub ntau yam li nej ntshe tsis kub siab tsis tau pom dua kub ntau li. Twb tsis npaum, cov pom kub twb tsis npaum dab leej qhov niag nuj nqa ib qho me. Kub lawv lawm yom. Lawv tib npab na yom. Hnub nej mus ua li cas ho tau thiab nws. Nws tsis muaj neeg ne. Qhov tias nej mus los nej tias tau nyiaj ces nws kub siab ces thiaj sib txeeb npaum ntawd. Mus los mas txhob qhia tias tau li os, lawv thiaj li tsis sib txeeb. Lub qhov ti dhau qhov tob dhau puag pem ub ces nqa pes txog thiaj tua ces cov Hmoob tuaj txug Hmoob yuav, Hmoob tuaj txug tsis tso Suav muab ntau dab tsi Hmoob tsis koob qhaj. Hnub qhov puag nram ub nram mas tsis muaj tub rog zov ces lawv tsis xiam nyiaj lawv cia nqa ne. Qhov xum no tsis zov. Tam sim no lawv muab lub koob mus co na. Muaj ib tug no lub peb siv coj mus luj kub, siv cov khawb mus coj luj kub na. Lub no hu tias Digital Scale Model Socialist. Qhov chaw pawg yog lub no ne. Pawg li no ces nws tawm mus qhia yus tias yuav luj kub hnyav npaum li cas. Me ntsis luj kuv mam rau nej saib tias peb luj kub li cas na. Ua dab kub ua mas thiaj yog yom. Thaij duab saib, thaij duab na. Luj kub. 79 gram. Txhob poob ntau ntau xwb os.